kukomesha Farao. Kukomesha Farao. Kukomesha Farao. Haba ibintu byinshi. Bagakomana. Ikonda nyaruka. Ngomba gushika ku ntumwe. Natafuna kwa leo. Hari ibintu byinshi. Bana mambo mengi. Komeje Farao. Farao. Agakomana. Akafanya mambo mengi. Ariko. Lakini ibintu byinshi bana byabaye. mambo mengi alifanyika. Ibimarira ngo. Haba ibimenyetso byinshi. Wamekuwa dalili nyingi. Byemeje Farao. Kukomesha Farao. Aratirikere. Bakakuja machura. Ibikere. Machura. Ibira mu gihugu cyose. Kadai kainai. No kwa Farao. Kenda bagaimana kwa Farao. Masazeni ya Farao. Katika Wamepanda kwa Farao. Katika Farao. Mashuka kwa Farao. Katika Farao. Mu biro kwa Farao. Katika ofisi ya Farao. Imana yo mu ijuru. Ironi kirikere. Ariko baratabanya. Haleluya. Bakuteguriye ibyago. Ibikere bijya mu mashuti wabo. Ibikere bijya mu masahani wabo. Ibikere bijya mu masafuriya yabo. Ibikere bitari ibitebe. Haleluya. N'ababyuka babona ibitebe. N'abaryama babona ibitebe. Basinziriye bumva ibitebe. Babyuka bumva ibitebe. Babyuka batera haleluya. Haleluya. Ibyo gusa. Birivuga ngo itegura ibintu 10 byo kwemeza Farao. Agahinduka amazi. Amaraso. Ibiyaga birahinduka. Ibibi birabaho. Mambo yange Yabayeho kubera Farao. yamekuja kwa sababu Farao. Biraza. Mambo sikaje. Imeze neza. Sikia vizuri. Intumbero z'isi. Lengo lao. Isengesho. Ibyo kwemeza Farao. Kukomesha Farao. Abantu turi kumwe batari haleluya. Haleluya. Umwana umwe asa n'uwemeye. Anakwenda kubali. Ijambo yaciye avuga. Hii neno amesema sasa. Dusomere ngaho nyene. Tusomee pale Igice pale. cy'umunani yemeza. Uyu munsi yemere mu izina rya Leo Yesu. yakubali kwa jina la Yesu. Ubambere yavuga ngo ntimugende ntimuva ngaho. Aliwazuia kwa mara kwanza. Mugabo kubera hari ivyemeza Kwa bicaye. sababu ya kumkubalisha Ashavuga iryo jambo. akasema neno Vuga hili. wumve rero. kugira ngo mushikanire uhoraho Imana Nimugende mushikanire uhoraho Imana yanyu. ibimazi ugaragwa Yego mu bugaragwa. mugabo ntimuje kure cyane Mugabo ntibuje hehe. Mugabo ntibuje hehe. Usifike mbali sana. Yesu aguha umugisha Yesu cyane. akubariki kikai. Umviriza Farao rero. Sikia Farao. Atanguye kwemezwa. Anaanza kubalishwa. Tenda nemeye. Yaani inakubali. Kubera inzoka nabonye. Kama nyoka nimeona. Yabize inzoka zawe. Imemeza nyoka. Kubera ibikere. Kwa maana Kubera imibu. kwa maana umbu. Kubera ibibugu. Kwa maana nzi. Kubera inzuzi. Kwa maana bahari. Zahinduye Zageuka amaraso. Zageuka damu. Kubera Kwa sababu abana b'imfura watoto ariko barapfa. wamekufa. Tenda. Enda ndeni Kabaretse. na watu. Ariko Lakini ntimuje kure. msifike mbali. Umva abakristo bari muri iyi minsi. Ikiwa Kristo njisi mahali tatizo. Ntuje kure. Usifike mbali. Icyo gituma nagize Kwa ishaka. sababu nimekuwa Gusenga. tuomba. Gusenga Imana. Tuombe Mungu. Kugera tugeze kure. Mpaka tufike mbali. Ko tuguma turonka. Ah, Turonka ijana. tupate 100. Ibihumbi igihumbi. Ah, ni Miliyoni. tunahitaji kufika mbali. Haleluya. Amena. Sasa kama ugenda. Anasema nini? Senga Imana yawe. Ariko ntimuje kure. Lakini tuseme Abakristo muri hano. wakisha kwa Ukeneye kuba tunahitaji kufika karibu. Tunahitaji kufika mbali. ukeneye kuba ingendo za kure. Tunahitaji kufika mbali. Ukeneye gutunga kure. Tunahitaji kufika mbali. Ukeneye kuja kure. Tunahitaji kufika mbali. Haleluya. Amena. Umeza. Sikia. Iri jambo. Neno. Riri mu bintu bibiri. Iko katika mambo mawili. Nimuje kure.
ibiganza byanyu bigashikane kure. Imikono yose. Umwana bageze kure mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Wesa. Tusomesha. Haleluya. Haleluya kumurongo igice cy'icumi. Sura ya 10. Fanyana. Igice cy'icumi. Sura ya 10. Usome ku murongo Soma mstari w'icenda. Sura ya 9. Aho ndahatira gato. Apata kauli yake. Mose aramwishura ati tuzojana n'abana Yego. n'abatama Ndio. n'abahungu bacu n'abakobwa mbere n'imikuku yacu n'amasho tuzobijana kuko dukwiye kugirira uhoraho umunsi mukuru. Tangura tusohera kundwi. Aramwishura ati tuzojana n'abana n'abatama n'abahungu bacu n'abakobwa mbere n'imikuku yacu n'amasho tuzobijana kuko dukwiye kugirira uhoraho umunsi mukuru. Amen. Halo abantu reka tubareke Acha bagende. tupate waende. Ariko Lakini ndabarekuye. na waachilia. Lakini Ibajane wasende. ikintu na kimwe. Na kitu chochote. Ibajane Wasende. abana babo. Watoto wao. Ibajane Wasende. abagore babo. Na wake zao. Ibajane Wasende. imiryango yabo. Familia zao. Aho hantu rero. Amahala pa. Ubona vuze ngo Ndio nisema. ndateba gato. Kawe kidogo. Rero abo Ese ona. barakijijwe. Umeokoka. Rero abo Ona. barakijijwe. Umeokoka. Urasenga. Unaombaka. Wirirwa mu mashengero. Unashinda kwa maombi. Ariko Lakini Farao akubariye ngo kizwa. Wanakwambia okoka. Ariko Lakini ujane usiende umugore wawe. na mke wako. Icyo gituma ukizwa umugore wawe ntakizwa. Sio kwa Ubwiriza kandi nicyo gituma ukizwa unaokoka. umugabo wawe ntakizwa. Lakini umeokoka. Nicyo gituma ukizwa Yesu unaokoka. abana bawe Watoto ntakizwa. wako wasiokoke. Yavuze ngo Nasema hivi. genda Nendeni. ariko nimuje kure. Msike mbali. Kandi nimwaramuka Tena mubwira wakienda kesho. nimujane abagore bawe. Sende na wake zao. Nimujane abagabo bawe. Sende na waume zao. Nimujane Sende. n'abana bawe. Na watoto zao. Bose aravuga ngo no. Turagenda kandi tujane Tutaenda. n'abana bawe. Na watoto wetu. Ijambo aho riringiye. Nenda ni kuwapa abantu b'Imana. Enyi watu wa Mungu. Ikiduhagurukije Nenda kunasomesha. ni ukugenda kure Ni kufikiria kandi mbali. tukajana abacu bose. Tena na vitu vyetu vyote. Tukajana abacu bose. Nenda na wale Kandi tukajana abacu bose. Nenda na ndugu zetu. Haleluya, haleluya. Abiteguye kujana babo, haleluya. Yesu wa. Yesu Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sinacumuye kuhora Imana yanyu no kuri mwebwe. None rero ndakwinginze icyaha canje ukimariye iri rimwe gusa munyingingire uhoraho Imana yanyu ankure kuri urupfu iri rimwe gusa. Haleluya. Mbega yaratanguye kwemera Anaanza kubali. bayacumuye ku bantu Kwalitenda no ku mana yacu. Na ametenda Yakubwira ngo aremera mu izina rya Yesu. kubali kwa jina. Hari amasengesho Anayo maombi. aje kwemeza sakako. Anakubalisha fara. Haleluya. Amen. Amen. Baraka sasa. Ahantu usa nkaho nza Mahali kuhagarara. baada kawia kidogo. Somuele ku murongo wa 21. Tangia mstari wa 11. Tunga ukuboko kwawe mu ijuru umwiza ucure mu gihugu ca Egiputa. Tutunge ukuboko kwacu hejuru. Yesu mkono wetu wapi? Tutunge ukuboko kwacu hejuru. Mkono wapi? Abarapantasa tutunge ukuboko kwacu hejuru. Mkono wapi? Haleluya. Amen. Akili jambo ni mwake umwezi. Abarapantasa. Barapantasa. Ukutabagwa kwacu kugira Msaada kubale. tunatoka wapi? Mbinguni. Turabisha amaboko yacu hejuru. Mkono wetu tunyoshewa. Mwanya tugiye kumanika ibiganza. Kwa wakati tunaenda kunyosha mikono yetu. Bandanya rero ubu. Endelea. Tunataka kunyosha mkono juu. Giza umusitani. Giza nini? Ube tubasi bacu. Iwe kwa maadui Ube zetu. tubadayimoni. Iko kwa mapepo. Ube kuri shetani. Iko kwa shetani. Abakozi ba shetani. Abakozi ba shetani. Ube kubakurwanya. Iyo kwa na ukushinda. Ube kubakurondera. Kwa na kutafuta. Ube kubaguteza Iyo indwara. kwa na kutema magonjwa. Ube kubagusubiza inyuma. Iyo kwa na kure- Abakwatuye ko amajambo mabi. Iyo maneno mabaya. Yesu basubiye tumizira. Kwa jina la Yesu. Endelea. Yagira ubona uwundi Ego abanyagiputa gusa. canke ngo Yagira ubona uwundi. Bisigura abasi bawe ntibasubire kubonana ngo bagirane ingufu. Bandanye.